Hambai, chwng tini Duski Community Hall o kaisa press meet khlainani nangkha. Tamoni hwnba chini Teliamura Coding District je YTF ni chwng thangnai maso already duita YTF saklaikha block committee, abo wngkha Kishnopur tei Teliamura. A jorao chwng Kalyanpur block committee saklai manliya. Aboni bagwi chwng tini emergency chwng abo ma saklaikha. Tamo hwnle chini je YTF chini je block committee khaiyani bagwi chini samung belai kebengmung phai tongkha. Chini grassroots level o chwng samung khaina bagwi, kwrak khaina bagwi, o Greater Tipraland ni je choba no kwrak khaina bagwi chwng tini ma saklaikha. Hingke oboni details je post no tini district ni president Pathanal Jamatia sai khwnai rwnai. Hambai. Puilano bubagrano khulumung yapharo, tei chini press media rokno bo paiphlai paiphlai hambai. Tei tinini press meet o phai manjak phaikha chini Central YTF ni Vice President borom gwnang Dilip Kumar Munda, tei yang YTF Central Committee ni Secretary borom gwnang Trinon Jamatia, tei yang ani debra bo tongo YTF Central Committee ni Secretary Nil Kamal Debbarma, tei chini Teliamura District Committee ni Working President borom gwnang Manoj Debbarma, tei Vice President borom gwnang Amrit Debbarma, tei Vice President borom gwnang Ranu Debbarma, tei chini Secretary Bijoy Reang. Borokno jotono paiphlai paiphlai hambai. Chwng tini press meet ma khaimani ba chini 27 Kalyanpur Block Committee ni mung ma sakhlaimani karon wngkha, joto district o no block committee motamuti khai paibaikha. Hingke chwng chini president borom gwnang Runel sir ni dagimung bai daiti daiti block committee khadi hinwi sajakma bagwi chwng chaitok laiwi observer rok chwng chonglaimani bisingtwi tini chwng 27 Kalyanpur Block Committee ni final list announce khaina thang tongo. 29 Krishnapur Block Committee tai 28 Teliamura Block Committee ko already chwng dino saklaikha press meet ni bisingo. Tamoni hinmale chini bwskango kwbangma samung kotorma kotorma tongo. Jemon 12 March chini mass gathering tongo Astabal o. Aboni bagwi tei bwskango VC election tongo. Aboni bagwi samung tangna hwnkhe chini grassroot level ba block committee no chwng phan maya hwnkhe youths no bwskango kam tang thangnani, haba mokhornani belai kheno kutuk wng thango. Aboni bagwino chwng belai khe chaitok laimani bisingtwi, kosto khailima bisingtwi chini observer songno bo paiphlai paiphlai hambai. Chwngno list tubui rwphaikha, tei VC ni borok bai communication khaimani bisingtwi totally VC ni uporo chwng daityo ri rikha. VC go je, VC level o je leaders tongnai rok, resolution meeting khaigwi, resolution pass khaigwi chwngno yaphai rok hwnkhe abono se chwng block committee go include khai manai hinwi chwng meeting o siddhanto nagwi observer songno chwng daityo ri rimani yagulo borok obo hai kheno samung tangkha. Chini yaphali sokphaikha, chwng tabuk executive body, Teliamura Political District Committee, YTF ni je executive body achuk laiwi chwng decision nalaikha, sabono bo post o rikhe fit wngnai, sabo active leader, sabo kha gwnang borok, sabo nationalist bwkha gwnang borok, abo haino chwng nailaigwino tini chwng president post, working president post, omo hai je chwng portfolios chwng chonglaikha. Hwnkhe 27 Kalyanpur Block Committee no ang tabuk saklainai, khoroksa khoroksa khe borokni mung. President post o tongo Anupish Debbarma, working president post o tongo Bishan Debbarma, vice president tongo Olik Debbarma, Romendra Debbarma, secretary post o tongo Mihir Kanti Debbarma, organizing secretary tongo Santosh Debbarma, assistant organizing secretary tongo Polokesh Debbarma, finance secretary tongo Pritom Debbarma, assistant finance secretary Kalicharan Debbarma, office secretary Suman Debbarma, information secretary tongo Prakash Debbarma, assistant information secretary Hamish Debbarma. Boni pore members tongo Bikash Debbarma, Ashok Debbarma, Nihar Debbarma, Jitendra Debbarma, Sachindra Debbarma, Dinesh Debbarma, Karna Debbarma, Sendros Debbarma, Moni Debbarma, Subroto Debbarma, Pritesh Debbarma, Nirmal Debbarma, Trimoy Debbarma, Bulon Debbarma, Senal Debbarma, Nadia Debbarma, Pranesh Debbarma, Sikish Debbarma, Manoj Debbarma, Subroto Debbarma, Samol Debbarma, Gobindo Debbarma, Biswa Kumar Debbarma, Suben Debbarma, Bishal Debbarma song. Announcement khaibaikha, bini yagulo ang kisa koina muchungo, kok kwcharna muchungo. Tini chwng 27 Kalyanpur Block Committee ni adong songno chwng mankha, borokno paiphlaiya paiphlaiya chwng phai kaham janago tei congratulation chini Teliamura political district tei chini central ni torof theke borokno paiphlaiya paiphlaiya phai kaham yapharo tei koboknai borokno bwskang kwbangma chini tangjaknai samung tongo. Tabok most important samung wngkha chini 12 tarik je mass gathering, Greater Tipraland ni chobano twiwi je greater movement wngna thang tongo 12 tarik March Astabal moidano. Aboni bagwi chini youth rokni phan belai kheno chwng nang tongo. Aboni bagwi ang tini Tinini je oro nugo chini Kalyanpur, yang Kalyanpur ni block committee ni chini YTF ni announce khaimani ni bagwi tini chini Teliamura political district ni president chini YTF ni borom gwnang Patharlal Jamatia tei joto oro yang phaimajak phainai chini YTF district political district committee ni executive body rok borokni, mane borokni kobokmani bisingtwi chwng tini chini YTF central committee ni wngwi chini yang borom gwnang chini vice president central ni YTF ni borom gwnang Dilip Kumar Mondal chwng information mangwi yang invite khaijagwi chwng tini ni press meet o chwng oro phai majak phaikha tei yang chini central ni YTF ni chini central ni secretary tongo yang takhuk chwng tini ni press meet o je block committee, Kalyanpur block committee ni je press meet o chwng tini oro no invite mangwi chwng phai majak phaikha belai ni tini ni chini oro kha gwnang chini Teliamura political district chini YTF team no chwng belai belai khe chwng kha kaham tei hamjakmung maya thago. Hwnkhe bani sate sate tei kaisa kobokmung ma koboknai, karon tak bwskango chini kotorma kaisa chini tinta point no tei kaisa chini choba kotor tongo bwskang 12 tarik March o, jaga thai hwnkhe place hwnkhe Astabal moidano, hwnkhe oro bwskango thangani bagwi chini youth rokno jotono chini YTF joto chini sara Tripura ni chini YTF team rokno bo chini Teliamura oro chini Teliamura political district ni committee ni wngwi kobokmung ma janago tei central ni wngwi bo chini YTF team ni wngwi central ni wngwi bo kobokmung ma janago joto chini youth rokno mane bwkha kwrak bai khe bwskang 12 tarikh o jotono dole dole pale pale khe phaigwi oro samil wngnani bagwi ang omo YTF Central Committee ni wngwi jotono no 12 tarikh o dol thwngwi jotono para para o awareness khaigwi thanglainani bagwi kobokmung ma janago jotono no aswk ani kisa swk kok samani oro no hamjakmung rogwi jotono no kha kuphur bai hamjakmung rogwi ani kisa swk kok samani oro pai hambai.